ខ្ញុំបកណាខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយបង្គំប្រធេរានុធេរៈគ្រប់ព្រះអង្គជាទីសក្ការៈសូមគោរពសម្ដេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកស្រីបងប្អូនជនរួមជាតិទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីសេចក្តីថ្លែងការណ៍របស់អ្នកនាំពាក្យរាជរដ្ឋាភិបាលអ្នកនាំពាក្យរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាសូមជម្រាបជូនសាធារណជនជាតិនិងអន្តរជាតិមេត្តាជ្រាបថានៅព្រឹកថ្ងៃទី10ខែតុលាឆ្នាំ2025នេះចាប់ពីវេលាម៉ោង 10:30 នាទីកងកម្លាំងសមត្ថកិច្ចចម្រុះថៃប្រដាប់ដោយដំបងខែលព្រមទាំងឧបករណ៍ផ្សេងទៀតជាច្រើនបានធ្វើសកម្មភាពរាវមីននិងបានប្រើប្រាស់គ្រឿងចាក់ឈូសឆាយដីដែលពួកគេបានពាត់របងលួសកាលពីថ្ងៃ13ខែសីហាឆ្នាំ2025នៅភូមិព្រៃច័ន្ទឃុំអូ3ជាន់ស្រុកអូជ្រៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យដែលជាអំពើឈ្លានពានលើអធិបតេយ្យភាពជាតិបូរណភាពទឹកដីរបស់កម្ពុជាយ៉ាងកំរោលនិងយ៉ាងកក្លឿនបំផុតតាមរយៈការអនុវត្តច្បាប់ថៃមកលើអធិបតេយ្យភាពរបស់កម្ពុជាសូមបញ្ជាក់ជូនថាសកម្មភាពរាវមីននេះត្រូវបានកងពលថ្មើរជើងលេខ51នៃយុទ្ធភូមិភាគទី5បានស្នើឲ្យផ្អាកដើម្បីរងចាំការបង្កើតនីតិវិធីប្រតិបត្តិ SOP រវាងភាគីទាំងពីរប៉ុន្តែភាគីថៃនៅតែបំពេញតែសកម្មភាពរំលោភបំពាននេះត្រូវបានកត់ត្រាដោយក្រុមអ្នកសង្កេតការបណ្ដោះអាសន្ន IOT ដែលមានវត្តមាននៅទីនោះសកម្មភាពរបស់កម្លាំងសមត្ថកិច្ចចម្រុះថៃគឺជាការរំលោភធ្ងន់ធ្ងរទៅលើទី1រំលោភលើកិច្ចព្រមព្រៀងឈប់បាញ់ភាគីទាំងពីរបានឯកភាពលើបទឈប់បាញ់ភ្លាមដោយឥតលក្ខខណ្ឌនៅក្នុងចំណុចទី1នៃការព្រមព្រៀងបទឈប់បាញ់ដែលធ្វើឡើងនៅប្រទេសម៉ាឡេស៊ីថ្ងៃទី28ខែកក្កដាឆ្នាំ2025ដែលមានន័យថាភាគីទាំងពីរត្រូវរក្សាទីតាំងដែលខ្លួនឈរជើងនៅពេលដែលបទឈប់បាញ់ចូលជាធរមានទី2ជាការរំលោភទៅលើស្មារតីនៃកិច្ចប្រជុំ GBC និង RBC ភាគីទាំងពីរបានឯកភាពថាត្រូវរក្សាកងទ័ពឲ្យនៅទីតាំងដើមដែលខ្លួនកាន់កាប់គិតត្រឹមពេលបទឈប់បាញ់ចូលជាធរមានដោយមិនត្រូវមានការចល័តកងកម្លាំងដោយរួមទាំងការធ្វើល្បាតផងសម្ដៅទៅកាន់ទីតាំងភាគីម្ខាងទៀតដែលមានចែងក្នុងចំណុច2នៃ GBC ភាគីទាំងពីរមិនត្រូវប្រើប្រាស់កងកម្លាំងគ្រប់ប្រភេទដែលនាំឲ្យប៉ះពាល់ដល់ប្រជាជនស៊ីវិលទ្រព្យសម្បត្តិរបស់ប្រជាជនស៊ីវិលដែលមានចែងក្នុងចំណុច5នៃ GBC ភាគីទាំងពីរបានឯកភាពគ្នាមិនពង្រីកវិសាលភាពនិងទំហំនៃវិវាទរួមបញ្ចូលទាំងសកម្មភាពបង្កហេតុរបស់ទាហានឬប្រជាជនដែលអាចនាំឲ្យមានភាពតានតឹងដូចជាសម្ដីអុចអាលសកម្មភាពរបស់កងទ័ពដែលទន្ទ្រានចូលទីតាំងរបស់ភាគីម្ខាងទៀតនៅពេលដែលបទឈប់បាញ់ចូលជាធរមានកាលពីពាក់កណ្ដាលអាធ្រាត្រម៉ោងក្នុងស្រុកថ្ងៃ28កក្កដាឆ្នាំ2025ទី3វាជាការរំលោភទៅលើអនុសារណៈនៃការយោគយល់គ្នាត្រង់ចំណុចទី2មាត្រា4នៃ MOU ឆ្នាំ2000ដែលចែងថានៅពេលបញ្ចប់ការវាស់វែងនិងខណ្ឌសីមាព្រំដែនតំបន់នីមួយអនុសារណៈនៃការយោគយល់គ្នាមួយនឹងត្រូវចុះហត្ថលេខាដោយសហប្រធាននៃគណៈកម្មការចម្រុះព្រំដែនផែនទីដែលបង្ហាញតំបន់ដែលបានបញ្ចប់ការងារវាស់វែងនិងខណ្ឌសីមាព្រំដែនត្រូវចុះហត្ថលេខានិងភ្ជាប់ជាមួយអនុសារណៈនៃការយោគយល់នេះទី4វាគឺជាសកម្មភាពរំលោភទៅលើសិទ្ធិមនុស្សនិងច្បាប់មនុស្សធម៌អន្តរជាតិសិទ្ធិនៅក្នុងការទទួលលំនៅឋាននិងជីវភាពសមរម្យដូចមានចែងនៅក្នុងមាត្រា25នៃសេចក្តីប្រកាសជាសកលស្តីពីសិទ្ធិមនុស្សនិងមាត្រាទី11នៃកតិកាសញ្ញាអន្តរជាតិស្តីពីសិទ្ធិសេដ្ឋកិច្ចសង្គមវប្បធម៌និងសិទ្ធិលើកម្មសិទ្ធិមាត្រាទី17នៃសេចក្តីថ្លែងការណ៍សកលស្តីពីសិទ្ធិមនុស្សដែលហាមមិនឲ្យបណ្ដេញជនស៊ីវិលចេញពីផ្ទះសម្បែងដោយបង្ខំនៅក្នុងបរិបទនៃចំនួនប្រដាប់អាវុធអន្តរជាតិមាត្រា49នៃអនុសញ្ញាទី4ទីក្រុងហ្សឺណែវឆ្នាំ1949និងវិធាន129កនៃច្បាប់ទំនៀមទម្លាប់មនុស្សធម៌អន្តរជាតិអ្នកនាំពាក្យរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាសូមប្រកាសថ្កោលទោសយ៉ាងខ្លាំងចំពោះអំពើរំលោភបំពានរបស់អាជ្ញាធរថៃ
មកលើដែនអធិបតេយ្យភាពនិងបូរណភាពទឹកដីរបស់កម្ពុជានិងជាការរំលោភសិទ្ធិមនុស្សយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរមកលើប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរស្លូតត្រង់ដែលមិនអាចទទួលយកបានហើយជាពិសេសគឺការអនុវត្តច្បាប់ថៃមកលើដែនអធិបតេយ្យភាពរបស់កម្ពុជាអ្នកនាំពាក្យរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាសូមអំពាវនាវឲ្យអាជ្ញាធរថៃបញ្ឈប់ទង្វើរំលោភបំពាននិងទាំងអស់នេះជាបន្ទាន់និងទាមទារឲ្យភាគីថៃគោរពកិច្ចព្រមព្រៀងឈប់បាញ់គោរពស្មារតីនៃកិច្ចប្រជុំ GBC និង RBC គោរពអនុសារណៈនៃការយោគយល់គ្នា MOU ឆ្នាំ2000និងគោលការណ៍សិទ្ធិមនុស្សក៏ដូចជាច្បាប់មនុស្សធម៌អន្តរជាតិជាធរមានអ្នកនាំពាក្យរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាសូមអំពាវនាវឲ្យសហគមន៍អន្តរជាតិកោតទោសអំពើរំលោភបំពានរបស់ថៃនិងចាត់វិធានការចាំបាច់ដើម្បីបង្ខំឲ្យប្រទេសនេះបញ្ឈប់សកម្មភាពឈ្លានពានមកលើអធិបតេយ្យភាពបូរណភាពទឹកដីកម្ពុជាយ៉ាងកក្លឿនបែបនេះតទៅទៀតអ្នកនាំពាក្យរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាសូមបញ្ជាក់សារជាថ្មីថារាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាដឹកនាំដោយសម្ដេចមហាបវរធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាប្រកាន់គោលជំហរច្បាស់លាស់នៅក្នុងការគោរពកិច្ចព្រមព្រៀងឈប់បាញ់ក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាព្រំដែនដោយសន្តិវិធីដោយឈរលើមូលដ្ឋានកិច្ចព្រមព្រៀងទ្វេភាគីដែលមានស្រាប់ព្រមទាំងអនុសញ្ញាសន្ធិសញ្ញានិងច្បាប់អន្តរជាតិជាធរមានសូមអរគុណនិងសូមអរព្រះគុណ Press statement by the spokesperson of the Royal Government of Cambodia. The spokesperson of Royal Government of Cambodia wishes to inform the national and international public that on the morning of October 10, 2025, starting from 10:30 a.m., Thai forces equipped with baton, shell, and various other equipment had conducted a mine clearance operation and used excavator to encroach upon the land where they previously laid barbed wire fence on 13 August 2025 in Prejchan village, Choan Commune, Ojrau district, Meanchey province. This constitutes a grave violation of Cambodian sovereignty and territorial integrity in a most arrogant and reckless manner by imposing Thai law within the Cambodian sovereignty. It should be stated that this mine clearance activity has been protested and requested to halt the planned activity by the 51st Infantry Brigade of the Cambodian 5th Military Region in order to await the establishment of the Standard Operating Procedures (SOP) between the two parties that the Thai side is still violating. In this meantime, the encroachment acts undertaken by the Thai forces, as above mentioned, were well recorded by the interim observer team IOT present there. The action of the Thai forces constitutes serious violation against, first, the ceasefire agreement. Both parties had agreed to an immediate and unconditional ceasefire, point 1 of the ceasefire agreement adopted in Malaysia on July 28, 2025. This implies that both sides must maintain their current troop deployment without further movement as it was at the time of the ceasefire into force. Second, the spirit of GBC and RBC meetings. Both sides agreed to maintain the current troop employment without further movement as it was at the time of ceasefire reach. There shall be no troop movement, including patrol toward the other side position, point 2 of GBC. Both parties agreed not to use any kind of force against civilian and civilian properties in all circumstances
0.5 of GBC. Both parties agreed not to expand the scope and scale of the dispute, including provocative activities by either military personnel or civilian, and may escalate tension, such as inflammatory speech and military activities that encroach upon the site territory as it stood when the ceasefire entered in force at 24-hour local time on July 28, 2025. Third, the Memorandum of Understanding MOU 2000, Article 4.2, stipulate that upon the completion of the survey and demarcation of each sector, a Memorandum of Understanding shall be signed by the co-chairman of the Joint Boundary Commission. A map showing the complete sector shall also be signed and attached to the said Memorandum of Understanding. Fourth, the human rights principle and international humanitarian law. This includes the right to adequate housing and livelihood, Article 25 of Universal Declaration of Human Rights and Article 11.1 of the International Covenant on Economic, Social and Cultural Rights and the Rights of Property, Article 17 of Universal Declaration of Human Rights. These rights prohibit the forced evacuation of civilians from their home in the context of international armed conflict, Article 49 of the Fourth Geneva Convention of 1949 and Rule 129 of customary international humanitarian law. The spokesperson of the royal government of Cambodia strongly condemned the inhuman and unacceptable acts of violation committed by Thai authority against Cambodian sovereignty and territorial integrity, as well as their serious human rights violation inflicted upon innocent Cambodian citizens, especially to the enforcement of the Thai law within Cambodia's sovereignty. The spokesperson of the royal government of Cambodia urges the Thai forces to immediately cease all acts of encroachment and violence and demand that Thailand respect the ceasefire agreement, the spirit of the GBC and RBC meetings, the MOU 2000, the principle of human rights and international humanitarian law. The spokesperson of the royal government of Cambodia also called upon international community to condemn Thailand's aggression and to take necessary measures to prevent this country from further recklessly and arrogantly violating Cambodian sovereignty. The spokesperson of the royal government of Cambodia further reiterated that Cambodia government under the leadership of Samdech Mahabawatapadae Hunmanet, Prime Minister of the Kingdom of Cambodia, resolutely maintain a firm stance in respecting the ceasefire agreement and resolving the border issue peacefully based on the existing bilateral agreement between the two countries, as well as the convention, treaty, and international law. Thank you.